lehu ke le nna and lehu mongwe le nngwe mo lebolelwang a le na le thabo lehu le na le manyalo jwale re re ka gore le direng re se ke rata ra akanela e le go le dieile re le ka go bolela le go botsana gore e le go le le tlogo go fedišwa ya ba moka modimo a tlhonofatsa gore mafelelong a dilo ntho e yago o tswalela bona ba ka moka ke go fedišwa leo Amen. le na le nna mara lona e šetse le fedišitšwe maatla le sa nago ka baka la gore re thomile go kgona go tseba gore o dumela modimo o direla gore o be le lefelo ka thoko ena o na le mmele modimo a tlhonofatsa and then jwale taba e re dietseng gore re be le mebele ka kwa ka baka la o dumela Kreste e re fa mafolofolo le re sa kwa mo lefatsheng lontšu leo kwa ba re le ra gore o kgaoana ra gore nako nngwe re se ke rata ra le šaetša ra le beya mo madulong a e sebeng a lona o kwa eno ra gore o kgaoana bebele re motho a ile le dikganyego tša lefase o hwile le a sa pele o re ra gore o kgaoane le modimo ka se kgona go ba le kabelo ya go ba le poelano le morena jwale motho o šetše a mmile ke lehu mara sa kgaoana le mmele jwale mmola e le gore o kgaoana le mmele ka mo ke o kwa ka gore o kgaoana le rena modimo a tlhonofatsa mara o na le o kwa mongwe ke o kgaoana le modimo a tlhonofatsa mara mo e re se ka re ya kudu ntho e ke nyakang o le kgopela yona gore monno o taba tšetša e re di bala motshepeng a tsebe ka go se tshepagale o tsebega ka gore ntho e nngwe le nngwe ya e boletseng o e dia ka ona mokgwa wa e boletseng ka halleluja ko re a ka re o lo phefiša moya wa motho lehu o phefiša lehu ka nnete halleluja a ka re o phefiša moya wa motho lehu o phefiša lehu ka nnete bjale ka mantswe a mangwe lehu lana le phetotše lenaba leo le dirileng bonaba leo ka lona bana ba batho ba senang le maduledi le na le tšatši le lengwe gore le ka saba le kabelo motho modimo a tlhonofatsa go ya ka bebele ke lenaba le le tlogo fedišwa ya ba moka modimo a tlhonofatsa gore mafelelong a ge o fedišwa bonaba o fedišwa lehu modimo a tlhonofatsa re moleboa morena bjale ka mantswe a mangwe re bolela mo mabapi le taba ya lehu le lehu re ra gore a dipelo di kgothatšege and then batho ba dudišege ba tseba gore a ka se bolele ntho ya ka se edie modimo a tlhonofatsa a kere nako e lehu le seo o be a boditša damare o ka tshwara mola o tlakwa nako engwe a kere dilo tše dingwe di tšeelwa bofefo gore ge selo sa bona se bolelwa batho ba no tšea gore a wa ino ba polela mara re tshwanetse re fitele mo re le mangwe gore modimo a no bolela ge a bolela gore a ka bona mokgwano ntho e le a e bolelang o tlo edie bjale ka e a boletse mathomong a re ge le ka iamola letlakwa mme ba ya bafa le le gono e sa le jwale modimo a tlhonofatsa lenaba le le tlogo fedišwa ya ba moka ke lehu modimo a tlhonofatsa
So re a tseba hore lehu le tlhodile batho ka moka le sana le nna and then le tlhodile batho tloa gale and then le la ba nyamisha and then le la ba disappoint mo metleng le mabake mo di matlono ba mara ramle wa mre ke nyoko le balela polelo ye nngwe mo ere mo ba Hebrew chapter 6 ra le wa morutira mo ba Hebrew chapter 6 e bolela taba ye nngwe she verse 16 and 17 re ile batho ba ena ka ya ba fetang keno ya fedisha dikgang ka moka ya ba go tiša ta gore a ke re le a tseba gore haleluya amen ge motho a nyaka go bolela le wena a nyaka go kwa gore a o makedi wa o eniša ka o mongwe wae a kere gore motho a bolela le wena o nyaka go tiša taba gore ntho e le e bolelang eo o nyaka gore mone o se ka no bolela ka molomo tiša dilo tše tšao tšeo di bolelang ra gore a kere ke nyoko bolela mabapa le taba ye le na le nna ke mara ke gopetse swarelwa ke and then le nka khumana dithupa bagala yo go gore ba tontšha a itshwenye mara taba she batho ba fediša bolela magamata batho ba to gore ke be ke le ka o ya kae re ile batho ba ena ka a ba fetang keno ya fedisha dikgang ka moka ya ba go tiša taba kore nkere bjale ke tsela ya go tiša taba kere bjale ge o dirwa keno bjale le bona o na le dilo tše dingwe di dirwa di na le o nyaka gore di tišwe ge le dira dikwano ko toropong le ngwalelana dipampiri di dira ba fela ba phetola pampiri ele ba thalanyana mongwe ba re signa kore ke o tiša taba jale keno e le gale bentše e šoma e le signature le na le nna kere e ra gore ntho e tlo ba ka mokgwa bjale ntho e le bonang modimo re motshepa ke mokgwa wa šomileng le rena kao ebile le ka mokgwa a šomang le rena kao re moleba more le theeletše mola letapa gore taba e re ya mo verse 18 ano re fa taba re toela re batano bona gore badia ditaba tša a re fang tšona wa theo wa di sainela gore di te di motlame mo di matlono wa bona re na le bjale batho ba bangwe ba dia phošo e nngwe go beya go leka o direla modimo lo nyaka favor mo modimong gore modimo nkabe modimo a ra mo gopela re phološa o romile Yesu e le ka kholofedi le ntshwara e se no kholofedišo ya e rena re kholofediše mara yena a kgetha gore kholofediša ya ba gore ke mantšu ae Jesu a ta ka baka la batho ba re leolela gulu modimo a roma Yesu batho ba di gore o fetša owa a theoa ta ra bona re ke tulefa peu ya mosadi ya ta ya lentšha ka ra bothata le bona a se ba ikgopedi ba ikotswa ba se a se nke ba re bjale o todia e o ka re diela yena ke ena a diileng e tshepile le tshwara bjale ke nyaka gore re kwane le gore ke le relekele le se ke la rapela modimo tšenkeng modimo le mo gopela favor
le rapele modimo ka tsela ya o bontšha gore le tseba o yena o le ratile le sa morati le na le nnae gore o se ka nana gore ka thapelo yago o ka dia gore modimo a o feile o feilile o se o jola pele wena pele o khunama mola ena šetse a o feilile le na le nna dilo tšeela molailo ba o fololetša le eng dithapelo di tshwantše di kwa le botse gore motho wa rete botša o leboa tiro e kgolo ye modimo a idia modimo a tlhola le ya o diretseng yona amen e se ka ba ka re modimo a re pološane rena wa bona ebile re phološitše sona ke ka gore re dula re mmontšha gore re ba gago yena mola le sešola motseba ke e šetse ntše a le phološitše jale no wa gore motho a letang mo nako ya lena le gonne o thoma o lemoga o na le lentšu le lengwe ka seesemane ba re ke designation designation ke gore dilo tšeo di boleletšwe pele gore di o ba ka gona mokgwa o le gore le wena o toba mo amen batho ba bangwe ba phetse nako e nngwe ya mathata a bona ba be ba phela ba fetsana ka marumane wena modimo a re no mara o tile mo koroneng gore yena modimo ola ke ena a tsebile gore o tlo ba ona mo nako ya korona jale o se ka ba wa nana gore o ka mo diela favor gore ke favor le o phela modimo dilo ka moka a tsona ke kgauelo ya hae modimo a tlhoena le nnake jale a kry le kwele batho ba a ba dia dilo ba enelana le tshwara ke and then le mosadi o nyoko monyala o t-shirta o ka siyo re no re enga o nyala o ka die aga o botsa gore o ka se die selo ila ke tla go nyala kwe mara o tsantsi o talenkangaro wa bolela and then o kwa le ena ba go ka re monno wa bolela mara mona moya ngo tlo ila e motaba ya o ke kwele ngo menya ya tšatšile lengwe a ba o romela le lentšu le lengwe ba ka SMS a yore no motho wa modimo lebala taba ya o e ka se bereke wa ba lata mogala yo mongwe wa re mona be ke ile kae motho o nthometse SMS mara ke tsebe mara ke šetse ke yore wena motho o mongwe o ka ya wa nkgopelela tshwarelo e le gore ke šeditše mara taba yona e bentše yana e gore o šetse o nyaka o mongwenyana nkare a ka bolela ka mokgomo mafelelong o ya ka o tiša o ka ba o hwetša se seng a re itoele re ba lelengwe verse 18 re itheeletšeng ka gore ke karolo ya taba ye re leng mo ka yona re badile 16 sorry ke leboa bro ke tše modimo a di dirilego a rata gore ba ja bokgwa ba se segolofedišitšwego a kere batho ba tiiša taba ka kene lekwe bjale modimo o diile ntho e so le tietšeng ke tše modimo a di dirilego a rata gore ba ja bokgwa ba se segolofedišitšwego ba be le lentšu le tiilego le le sa fetogego a tiiša taba ka kene nkebe bo mongwe a rama gore ntho e re na le a sure word gore taba ye le bonang re mo ka yona re e dumela ebile re e botša batho ke ka baka la gore re itiišeleditšwe ka kene le na le nna bana ntho e le bonang e lehu re le nyatša so ke ka baka la gore yena mongwarena o tile a lata lehu a le fediša modimo a tlholoba se ka tshwenyea ke to balela ke to bala mara tšeeletšamo kore modimo a be a rata gore rena ba diabokgua ba se se tiišeditšwego re be le lentšu re be le ntho e re ka bang le yona re be le thekgo re be le ntho e re ka emang ka yona o ile a tiiša taba ka kene re a moleba morena gore re kgone go bona eng magamatha mo 18 re bone tabaše gore ka mafoko a mabedi a sa fetogego le dieletše taba
ka ge modimo a sa aketše le gona nkere modimo a ring a ka se re a tama re o tagoa seko bjale a ka se re rena re mafelelo o fediša lego a se le fediše le le ka bona la o ka re le ka se fedišo le to fela le na le nna bana le lengwe la matšatši lehu leo expire jale ka ntho engwe le engwe le e bonang e expire lehu le busy matšatši a lona a balwa le a felelwa halleluja jale re rata gore le lemoge re sa le mmeleng halleluja gore ntho e le bonang nkare e ya re hloriša yeo e tšhalwago e se gale e felela ke matšatši modimo halleluja and then taba e ke a e rata gore re kgone go tseba gore a bolela fela a kgone o akela e ba le gape Magamatha batho ba ekwe gore re boditšwe ke monna yo a sa aketšego gore ka mafoko a mabedi e thome bo 18 gore ka mafoko a mabedi a sa fetlogego ka ge modimo a sa aketše re be le khomotšo e maatla re hweditše setšhabela re gomaretše kholofelo ya go holofela se se lego kua pele kwa o ileng bo mokone le lona ke ntho e re e gomaretše mang le mang a ka re lebelela botsota bona gore mara batho ba ntho e ba e gomaretše a re no leka o ya kerekeng no re gomaretše taba halleluja motho yo a re tshepisitše wa tseba o ka tshepiša lenyalo ke monna wa mpheane o tla re o e sa dutše ka kwa o e sa ile o rukiša lešire wa mohumana ba re o mo statuseng ba re o na le status ape matšatši a dilo di na le status ba mmeile mo statuseng le mosadi o mongwe monna wa mpeane rena motho o a re golofeditšeng a se mpeane lena ntho e a ka se bolele gore lekule leo fela a e yora gore a re gate gore re kgone go tsena kereke aowa o be a ra gore re golofele o tseba gore ka mmakgonthe le ya o fela halleluja yena mongwe o tiišitše taba ka kere o tšere keno ya gore ntho e kilo e dia halleluja jale re rata gore re mo re mong wa corona and then le basepitši ba corona ba lemoge gore lekule le leng gona a lena maatla le na le mo le ya go goma gona la se sa tlwa le ba le maatla ka baka la gore temporarily le na le nako e le berekileng mara le o fita mo e leng gore le ka se twe le bereka gata re ya moleo wa morena jale ya nkgatla Magamatha ge re bontšha gore re hweditše kholofelo gore re na le ntho e leng gore e ka se feile re na le ntho e leng gore e ka se palelwe e yo direa ka ona mokgwa e boletsweng modimo a hlonofala jale ke fela ke rata lengwalo le lengwe and then lengwalo le ke le rata ka baka la mohuto wa polelo e le e bolelang amen le tshwantse re lemoge ene re tshwantse re ipshine ka go ba ba kreste go na le batho ba bangwe a ba ipshine ka go ba ba kreste bokreste ba bona ba ba disappointa and then and of course bo tshwantse ba disappointe ka gore ba ile bo kresteng bo e seng ba kreste ba ile bo kresteng ba kereke a ke bolele dilo tše ebile ke be ke re le ntshwarele ke sata ka feletša ke boletše ka kereke and then ke bolela ka kreste modimo a hlonofala le na le nna ke taba ye kreste a o re direla yona ke taba ya mmakgonthe ya o rereša ene ntho e o ile a iphuba gabotse and then e re bala mo go Hosea mo nke o tele nna motho wa Magamatha re bolele re kwe ditaba re theeletše verse 14 Hosea chapter 13 verse 14 Yes.
Verse 14. ke tlo ba phološa kua bodula baku Le tseba hore re botsa kwano la wa botisha taba ka eng? Le na le nna ke? Hallelujah. Le a tseba hore Paulos nkile a botsisha le huli le bita dipotšišo. Ke a tshepa hore di ile tša di swaba tša iša ditofa. Ke bone hore mono a ka se re mola re ile ra tapirigantšwa ka mogwato re sekišane. Ene ke nnete ke tšea gore e be le tshwanela. Bjale le tšeletše mola modimo gore ke tlo ba phološa kae? Nko e ite le yona magama. ke tlo ba phološa kua bodula baku mo lekgong ke tlo ba namolela he lego mahloko a gago a kae he bodula baku tshenyo ya gago e kae tšhegamo ga e yo go nna Tšhegamo ke Sepedi. Tšhegamo ke Sepedi. Tšhegamo e ra o itshola. Le kwele polelwe ke ra gore e ra gore to repent. Kore modimo ntho a tlo e diang a ka se ba itshola a e die. Modimo o tlo fediša lego a se itsholele go le fediša. Le na le nna lentšu le le kwamelela ba re tšhegamo ga e gona kore ntho e a tlo e diang a ka se itshole ga e dirile. Kale temana e ba le botse ngwana morena ke fela ke tshwantšhetša batho ka monno mongwe ile ka ola le ena ka leswele bjang re sa le bašimana kere batho reno tshwane mara yena e be e motho wa swele ene a rata kudulo o be a na le kgang monola o re o na le kgang ke o re ile ra re bosigo kwa theoling a tse gore batho ntse tša kgale and then matšatši a ba e theodi ma ya dilo kgale be e theodi ka baka la gore be e le moraloko bjale monna o la loma ke letšhogo la le tseba letšhoga le tshwana le noga le lomile o kakwa ape monna o la dio ntšha mphaka so a di gore mo o la o lumile letšhoga kore ke a sebele kore ke o duta madi kore monna o la anapa kore monna o la be le motho o mošoro ya ka thabela and then o iphodišitše ka ona mokgwa o kore a seng ka letele o ya kwa bakgekolo poso o nyaka ene kae yena o dio seelela madi a tšholoa a napa a fola ka ona mokgwa o monna o la tšatši le lengwe o ile ra re sepela hwetša mošwane la tseba mošu mara o e sa le o monnyane ape nako e la gale be se batho ba bantši ba go apara dieta and then bontši kore ape nka ba ka go botsa gore bothomile o apara dieta ka ngwama dilo tse le ka nyakopolela ora ka re ditloele monna o la lata mošoro kore ke ya go hata ka maoto a re wa tseba e o botse o dilontshe kore a o šua ka maoto a o šua wa ba wa tlhakana le mabu a re wa tseba tare se se a re tshwenya mo e se otse se a thapa bjale kore ke nyaka go bala lengwalo le botse modimo a tlholo wa ntshwara magama ke be ke duma go bala lengwalo leo botse banna e reng ke le botseng monna o lankileng a bolela gale ngwala lengwalo le lengwe a re thabang moreneng ke boela ke re thabang monna o la nna ke kwa polelo ya gae e bolela gabotse le nna ke re ke e bušeletše ke re lena ke re thabang moreneng modimo a tlhono ba halleluja why moreneng o tshwantse o tla le lethabo ka gore ke lefelo le le noši le le nang le dikolofediše re ya molebo wa morena and then magamatša a re balele ke ta ke le balele lengwalo le lengwe ke fetše a ke tsebe gore ankere ke a dia ke a fetša amen and then ke sa tsebe gore makafola ka gore tlile le dilomo a ka talwa le nna mara o fetša ona ke tono fetša ka amen ta le yona bro verse 14 ye ke gore ke be ke sa ithupeletša gore tle re kgone go ta mo yona ke tlo ba phološa kua bodula baku ke yena nkere ore ba tla nkgopela gore ke ba phološe ko bodula bako ke dilo tša gae
wa itama yena o dia o ya kwa lefelo le la abapholosha modimo a tshonofa le ngwela ke tlo ba pholosha and then mo lekung ke tlo ba namolela hele mahloko a gago a kae bodula ba senyo ya gago e kae tshegamo ga eyo go nna ngeke go amen ya mo Amen. haleluya nako e brene ma bolela re batho ba tlo re khasela ka ntwe ba reng ke gem ofe ya lo be re se ya inagane so gem ofe kore ntwa ya ditwatsi ntwa ya malwetsi kore agree ntwa ditwadi ba ona ba bolana ka dithunya mara re no inana ka mogomo banna bape mashimela ganwa ba ithomile ene ba dirile moleko ka baka la gore ntwe engwe le engwe mo thaong ya bona mo thaong ya yona ba e rata ba intšha mo thaong ba tšotšea ditwatši ba di ntšha mo thaong ya tsona ba di dira gore di be ka mokgwano lena le nnake bjale šitše re ya di bona ke mara ntho e nkgatlhang ke polelo ya modimo e seng ya bona awa ya bona e na le se nkgatlang ka sona kore modimo o bolela polelo ya botse ore bona monna wena ke tlo ba lata ko bodula batho le tshwara and then ore lehu kore mahloko a where's your plate kore di tlaišego dihlabi tša gago di ka hallelujah and then ore heli kore bala lengwalo le mogamata batho kore modimo ntwe o tshepišitše o tlo iria batho ba ba ene o tseba gore modimo a nyake selo sa batho ba bantši ba nagana gore modimo ka baka la gore ba rata kudu a kere batho ba rata go ntšha tšhelete kudu Amen. batho ba rata go ntšha tšhelete kudu jale bašimana ba barutinyana ba bašimanyana ba bone gore batho ba rata go ntšha tšhelete ba rata go reka le leodimo ba ka reka batho bale a bana le ka leodimo a bana le bophelo ba eta ba rekiša ntho e ba senang naga ene batho ba re ba botša botse re sa rekeng sokologang nkere re bolela polelo ya botse sa rekeng sokologang taba ye modimo a lenyakang mo yona ke tshokologa yona a se thekone a nyake ditseno a nyake tšhelete ya motho lengwele bana ba Amen. mara batho ba borena bakeng sa gore ka tsela ye bonolo ba tle mo modimong ba sa reki ba nyaka ko ba ka rekišetšwang ene why le bona batho ba rata o rekišetšwa ba re nna o na le ntho ela ye nngwe ya motsoko le bona motsoko nke ke bolele le ka ntumelela motsoko batho ba ba rekišang motsoko ba diretse batho bothata ba dirile gore ba kgone o rekiša botho motsoko o montši ba o lokela ntho engwe ba rekise sefo molama o mola ba dirile filtera ke gore o reke motsoko o montši o dule o reka motsoko bjale mara ntho e ke nyako mo bolela le lena ka yona she wa bona kereke e dirile mokgwa wa go rapela mara o sa sokologa a kere bjale batho ba rata kudu ntweng kekeng ka ba ka ya moela e se felelele kore o be ore mara dilo tše ba di nyakantša kwa dibeng mara ba sa di dia mara ba tsena kereke kore o ka bare kore wa bona ka mogola motsoko ba reng ba o sefa ka ona le kereke le ka o sefa leodimo ka o le sefa ka maakanyana sona gore batho ba kgone go rapela mara ba seke ba kgaoana le dibe ka moka mara o rapela ona mara ba seke ba kore mara ba rapela kore ba no bona nkare re aya modimo ona re aya kore bana ba modimo modimo be a sa nyake so taba ya modimo is very clear and clean wena monka o lebelela leemo la o ipona gore a o right le modimo
o ya go modimo wa go pela tshwarelo modimo a tlhola maitshwaro a hao mekgwa ya hao le lemo la o se tokong ya modimo wa sokoloa wa lumela ka go lumela modimo wa o pholosha Amen. Hallelujah. Bele e senge ka okay are ito le ntshwereng bele a re nyake batho ba o filtera dilo ne batho ka baka la o rata dilo tsa o sefiwa ke ona bona ba kitima le dikereke ba le ka o khuta mo le baleng mona o taba tsena ka diheleng tsu khuta yo so go straight bona ke batho o rapele modimo a tlhoba o ga o wane le dilo tsana tse o etsa ha o tse o tseba gore modimo a di yake sa nya go di bea botse di bewe botse di a toelwa modimo a tlhoba di di a toelwa bana be Amen. ya toelwa motho a rapela modimo ka tsela e modimo a nyakang ka o ra molewa morena jale ke ntwe to di angore le go le thoke mata ge ya bolela re ke to balata o ra wena ge o dumela haleluya jale le khulela o le hlokisha ditlhabi ka baka la batho ba gagwe ba o modumela modimo a tlhonofa a ke re o ile sefapanong ka baka la rena Amen. a re se ka ra wana go mo a re bue modimo a tlhonofa monna a magamatha o ka re nka re ka bolela ma and then ra bolela taba eo re e kwagale modimo a tlhonofa bjale ke be ke duma kudu ka lefatshe le le se ke la ba la letsepa lefatshe le lefatshe le se ke la le tshepa magamata feta ke botja batho ba gore ba se ke ba le tshepa jwang ke yo feta ke ba botja gore wa e ke re ba se ke ba le tshepa modimo ke mmolelang wa o se akele o boletse lefatshe le ka mokgwa ngo ba le mo Isaiah 25 o 25 ke 25 yeah ke 25 yeah and then go to me verse 16 chapter Yes, oh 24 sorry give 24 re kopua pheletšong ya lefase go hlaga difela go retwa moloki mme nna ke re ke hlafetšwe yo nna yo bahlanogi ba hlanoga hlanogo ya bahlanogi dilo tša o di wa kwa peletšo ya lefatsheng wa gore di yo thuša di isa letse batlhanogi ba tlhanoga ya batlhanogi ke dilo tša nakwa halleluya o diane mona magamata o tlo befa a re pele lena beng ba naga sa lena ke tšhogo le molete le moreo ya tlo go tšhaba mokgoši wa tšhogo o tlo wela moleteng ya tšwago moleteng o tlo tanywa ke moreo gobane maroba a legodimo a tlo bulela metheo ya lefase e tlo šišinyega gore wa bona lefatshe le a ke nyako o dula fatshe le lesoko maloba a re kwa Pretoria re tshwantse kwa Thembisa re fetša o boloka re tshwantse re boe bjale ba re ke eno lena le na le saikolong ape re thoma go kwa ditaba tše dintshwa ba re kwa lethaga ebane ape kwa re yang le se ke la bolela tabeko ba re ao ape mafula kwa morago kwa a buka batho le re bušiše gore mara re to reila kwa o re nko o gona lefatshe le metheo ya lona e šikinyeile ke bebele a se nna ke ngwane kore ge e le gore sanana gore lefatshe le le tlo ba le bokamoso ka o ne o thome ane jwale o ne ane leswa halleluya kele tšea taba e magamata o iše pijana batho ba ba ekwe gore lefatshe la rena wa e leba sona lefase le tlo pšhataganyetšwa ruri lefatshe le tlo thumaganyetšwa ruri le tlo šišinyega wa go šišinyega le a ekwa okay a re ekwa
lefase le tlo phokela wa letawa le tseba letawa mara le kile la bona letawa le sepela lefase le re miti mo lona le sa sepela straight gore batho ba le ba mechanic ba tseba gore e ringo e borile ke diboutu le o e bofa a isa nna straight ge o sepela mola e yodiwa gore fase le re dutse mo lona le jobile ene rena re mo bele ke ntho e ke le ka go eletša motho ke re mana ntho e ka thušang motho ke tshokologa modimo a tlhonofa lena le nake a re nyake lefase le lesogo a re nyake bophelo bo bo ka mokgwa go leng ka ona a bo a tshwanela okay a re tele re mo re di bone re tle re jaiše le tlo rutwa bokamokutswana gobane le imelwa ke bohlola bja lona le tlowa le sehlwe le tsoga a re tuele mogana mela a re o nyaka go mokoni monna mokoni le be le golofetšeng e mo e ona batho ba ya jwaleng le seae le ya kerekeng le rapela le gaoana le maitshwaro le na le nnake bjale a re ba le mo Isaiah 26 ke a tswalela maeso ke be ke rata gore a se o itobiša o dumela modimo halleluja go loba ke o se dumele modimo ga se o itobiša le ate o dumela modimo ge o sa dumele modimo wa ditobiša o loba wena halleluja a ona taba gore o re bona jwang o re tšea jwang o re naana jwang mara ge o sa dumele modimo o loba wena le ngwelengere tieletša taba e mo o itieletše 26 o mo yona Isaiah 26 re thoma mo verse 19 re itieletše re a tšaiše bahu ba gago ba tlo phela bahu ba modimo ba tlo phela bahu ba tulo phela halleluja bahu ba gae ba tulo dielwang ba tlo phela batho beng lenaba la mafelelo la o fedišwa ke lefu bahu ba modimo ba ya o phela a se taba ya metae re bolela taba ya go rereša ya modimo yo a sa kgone go bolela maaka modimo a tlhonofa nkore kontšaba tša bona le ditšeeletseng taba nge o re nna mara o re mo monna jehova nkore o kwe botse bahu ba gago ba tlo phela le wa ka mmele ba tlo tsoga phafoga monna o le a mo kwa kere ba ka se pele ke seo halleluja le wa ka mmele o tlo tsoga Amen. ba tlo tsoga le wa ka mmele o tlo diae ke bona ke na le bona I'll be there halleluja ntho e re le ka mo gogela batho mo tabeng ye ya tumelo ke gore ba be le kgolofelo Amen. ya taba tše di beilweng ko pele tše re yang ko go tšona tšeo re di dumelang gore mabotša o šetše a di-gaine rena re tshwentše re katanele o yo di-gaine Amen. halleluja e tsa ditaba mona magamajamana batho ba tlile o tsoa ba phela le mmele wa ka phafoga šalela ba le robetšego leroleng gobane phoka ya gago ke phoka ya seetša mme lefase le tlontšha ba hwileng gore e re ka e bala botse re cast out a kere wa tseba gore motho wa o lapišitše wa mokoba Amen. gore it will cast out halleluja dise where you are lehu will cast out gore lefase will cast out ka gore le ka se sa gona o ba rwala mmele o la bona gore o rweleng it's a temporary house
ene motho a ka se re nna ka mara mokhuku mo Jesu o boletse a re beole a gela ntwe ya go feta e ka mogolo mokhuku o le toloto wa mo batho bona ba nelela ka mokhukung batho ba modimo re le ka go bolela gore batho ba re ne dinto tša botse tša go pala mokhuku batho bona ba le ka go pholeša ba gane ba go otolola a go otololeng kore o mongwe mekokoto e tshopile noka ke dilo mange ke mathata bona ba o lokiša bona ba o senya ka baka la gore ba palela le go apeiša matšatši a ba yo lesa a ke tse gore ka baka la gore ba tsene ba yo lesa ai re ka sa tswa re o rekela dikobo ya o tseba le o tulo kwa gore basadi bona ebile ba pele ba sanata ba le gore a ba sa go apesha selo ka baka la gore ba o tseba gore a se selo mara ge o ka sokologa dilo tse re di balang mo ke tša gago modimo a tlhono halleluja halleluja nke re toditša magamata re tere gaoa wena setšhaba sa sepela o yo tsena phapušing ya gago o itswelelele o iphitlhile go se go kanyana go be go fete dikotlo gobane morena Šule o tswelela felo ga gagwe o tla go latiša molato wa ba dutšego lefase naga e tlo bipolola madi a lego mo go yona e ka se fele e bipile ba go bolaelwa mo go yona o bolaelwa mo go yona nke ke re amene batho ba modimo ke bolela le lena ke re motho o a bolela mantšwa ke motho wa go kgolofetšega ene mantšwa a gae o ile a tswalela ka kene bjale banna ba o tshwana le monnoe ba sepela a re na pela aowa ke ena a reng o tota le itšeeletše botse nke re boele mo verse 20 magamata ere come my people enter thou in thy chamber halleluja kore morena o tlotla lena le nna ke mara e re yena ga a bolela ka ba o re ngo e bale bro verse 20 wena setšhaba sa lena baka we lena le sa njelong ke ditong kwa moletši le se ya iko ditong ka baka laka kwa mmotong lena setšhaba sa Amen. sepela o yo tsena phapušing ya gago o itswalelele o iphitlhile go se go kaenyana go bo fete dikotlo wa tseba re na le pleke ma le na le nna bana halleluja bjale my invitation kore nke re seke ra ke nyamiša ka o gana modimo mola e le gore lefase a le na ntho e le fa a bjale ka moka rena o bona re so corona a re tsebe gore e nyaka mammo a kere le lehu la o toka corona le lona gore ge o phefile di-corona le dilo tše ka moka o phefile o padile o ne lehu le le senang corona gore a sore o phomeletše so long o se o tsene ke corona o phomeletše dilontše le malwetše a diwa le dilo tše ka moka mara le wena somehow o mo laeneng mara a ka bolela le wena a ka bolela ka wena ka mogwano a bolelang ka bana a re tlang setšhaba sa a ira wena modimo tlhonofatso ka baka la gore e re bahu ba gae ba tlo tsoga le mmele waka will be there ke tlo ba ke le gona le bona and then nna le bona re phela modimo tlhonofatso kore ntho e nkgatlhang ke gore le bita a se go felelo ba motho le bita ke mo mmele o boelang mmu ka gore motho wa le go ka le bopola modimo o dula ka mogara a mmele bjale ga a tswa ka mara mmele o boela mmu
la itswara ke lo no re ka se ke re tswa ka mmele o dala oh re to tswa ka bana re da ba le botha Amen. ba tshwantse e re tswa ka ba wa spete a ro tomolla matomo na sanya re twele ka mo wa no re tweletse mo a senya go bua mo o tshwantse o fele o ene re go mo di mare tse di se ona e go le re la yona gore he cannot lie hallelujah akasili akechi ari poyimba amen kalina la mrena chi modimo wena mongwalo godimo dilo ka moka ile go tšhaga re o lewo re mo lapela mabotsa ile re ngwana wa rona stage ga wane le mme modimo a rena re teile ke setlhare mara ba ra phafo ka baka la gore re lemoa gore thato ya o e diredi jala re itshole ge re ile ra amana le ena bophelong re leboa kgawelo e wena o ileng wa re fa yona jala di wale re boletse ba onana ka mo ba kae loko la gae modimo re re wena e ba le bona batho ka setho sa bona modimo wa ka a ba kgone o dira dilo botse tabane ya o sepela Filimon e ka ba amma gore ba be ba senyale le bona beng ba senyela morre a tseba gore ke letsola le naga bjale re bitša leina le lelo ka godimo maina Amen. e le go leina la morena Jesu godimo a bana ba gagwe le mofumadi re re a ebe wena wa meya rena ape re tsene ka molapeng le re tlo ba šala ka jale wena šala wa meya ka bona o be le tsela ya go ba etela le go bolela pelo tša bona ke tša batho ba meya jale ka batho ge o ba meya rena ka nta lapale bona o kaka jale re šetse re yore modimo ka gore ke wena a rena yo mongwe ntla modimo re a o leboa ka gore o ile wa thuša gore re kgaoane le makwama le ditshwantšho ka moka le mekgwa jale re bolela so o na le mokgekolo ka molapeng o na le bana bae ba bangwe nte le Filimone o na le dingwetši o na le metswallo ya gae modimo ba totla mo ba dula ba mo lebelela ba re o tlo godile modimo a ka se tlhabi e se le mo pelong ya motswadi ke se tlhabi cannot be undermined mara re a opola gore ge dilo re ile ra di tšea ra di fa wena ka nako ya hao ya tshwanelo ya maleba wena o tla go ba le ketelo mo lapeng o ka moka ditlogo le dišwa ko wena wa di bea right pele re mo tloela matsong a gao mokgekolo le bana ba gae meloko le metswalle baaešane le botlhe le ba gwera re re wena e ba le bona re ka ba direlang modimo le re ka ntšha tšhelete ra ba fa e ka se ba homotse mara ge wena o ka etela dipelo tša bona o ka ba le phetho lapa le tlilong ya ka o etelelwa pele le phele le bolokege le tšhireletšeng re re letsogo la ga wa lebe wa re a tseba gore yo mobe o dutse mo le mola o lebeletse gore na kgopolong ka huetša ya mang mara re re kgopolo ya gagwe e fenywe ke madi a tšholileng kwate ya leboile mo mokgetong mo
gore o kgone go re tshediša melapo ka moka. Yes, my Jesus. E na le maporole e senago. Yes. Modimo a ka maemo ka moka o boletse wa re le ge re ka tsewa ke dinoka o tla tsena le rena ka gare ge ba ka gotša mellotlo ba bona melomo ya ditau ko wena corona she leswena la nako le le rumetsweng ke banna ba dipelo tše sea lokago ba ba bileng le nako ya go dula fase ba go tlola bobe wena o ile wa re botša wa re batho ba tlo ba balogi ba maano mabe ba rosa ba ya ba dia jale bathuši ba ba logile maano a mae bo sele ba dirile a ramile jale ke re bana ba gagongo ba tloše letšhogo ka moka bona modimo a ka gore twatšee e nape e tlhoke maatla modiri wa yona modimo a ka le satane le naba la rena ba swabe ka se ba se dirileng tše ka moka re di bea go wena modimo a ka re gopotše gore o mogaobedi wa batho ka leina la morena Jesu dilo kgaoana batho ba ke batho o tloa meletlong ya rena le mererong ya rena lenaba le ile la ba gona la ama ba bangwe bjale re reake o seke wa boeletša ka mokgwao ka leina la morena Jesu o leboile. Thank you Lord. Amen. Re leboile magaga boreng nke re tiele morena matsogo a le phadimišetše sefatlhego sa gagwe a le šofa mme a lefe kuru jale ke re ge o diale ba re amen nna ke tla ba šofa jale ke dumela gore o le šofadile lena ba šofadi le sepeleng ka khu